Syalillahi lahamul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mu'allif rahimakumullah nafa'ana bihi wa lumiya wa bi asrari fidarani amin. Pasal 172 alima anal ibada yatashawwafuna ila dhuhuri sirril inayah. Faqala yahtasu bi rahmatihi man yasha. Wa alima annahu la khallahum wa dhalika la tarakul amal i'timadan al-azal. Faqala inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Allah mengetahui bila hamba ingin agar rahasia pertolongannya tampak. Dia berfirman, dia yang menentukan rahmatnya untuk siapa yang dia kehendaki. Allah juga mengetahui bila mereka dibiarkan begitu saja, tentu mereka tidak akan beramal karena bersandar pada keputusan azali. Oleh karena itu dia berfirman, sesungguhnya rahmat Allah itu sangat dekat dengan orang-orang yang berbuat baik. Rahasia adalah sesuatu yang tertutup karena ia tersembunyi dari kita. Ketika Allah mengetahui bahwa kita menghendaki pertolongan itu terjadi dan kita memintanya dengan doa dan amal soleh, serta yakin bahwa keduanya berpengaruh pada datangnya pertolongan yang kita inginkan itu, dia langsung berfirman, dia yang menentukan rahmatnya untuk siapa yang dia kehendakinya. Firman Allah ini menghentikan kita dan memutus ketamakan kita karena mungkin pertolongan Allah itu khusus diberikan kepada beberapa manusia saja. Sebagaimana halnya kenabian, ketika orang-orang merindukan datangnya Nabi di akhir zaman, banyak orang yang mengaku sebagai Nabi. Namun Allah mematahkan klaim mereka dengan firman-Nya, Allah lebih mengetahui di mana dia menempatkan tugas kerasulannya. Allah juga mengetahui bahwa jika mereka dibiarkan begitu saja setelah mendapati bahwa pertolongan azal itu khusus diterima sebagian orang saja dan bukan untuk umum, niscaya mereka tidak akan beramal karena hanya bersandar kepada putusan azali itu. Mereka akan berkata, jika di masa azali telah ditetapkan bahwa kami adalah orang-orang khusus yang mendapatkan pertolongan Allah, niscaya kami akan selamat dari neraka dan akan masuk surga. Maka dari itu kami tidak perlu lagi beramal atau berdoa. Allah berfirman, sesungguhnya rahmat Allah sangat dekat dengan orang-orang yang berbuat baik. Orang-orang yang berbuat baik adalah orang yang sering beramal soleh. Kedekatan rahmat Allah itu adalah tanda pertolongan azali Allah. Walaupun tidak menjadi sebab yang mendatangkan pertolongan itu, amal saleh tidak patut ditinggalkan hanya karena bersandar pada putusan azali. Iki diwolak-walik ambek pangeran. Ketika awake dhewe iki kaya-kaya kepingin roh perkara sing sirul inayah, kepingin roh atau lek bahasane simpel awake dhewe kepingin kebuka hijab dan lain-lainnya, kepingin roh sing aneh-aneh dengan cara menjalani amal saleh atau bahasane ngono dengan cara berdoa dan beramal saleh serta yakin bahwa keduanya berpengaruh pada datangnya pertolongan. Jadi kayak ketika awake dhewe kepingin eruh sesuatu, kepingin oleh sesuatu dengan cara berdoa, ya awake dhewe mempeng istiqomah nglakoni mbuh napa ta napa, mbuh ngaji, mbuh salat wengi, mbuh wiritan aneh-aneh dengan harapan atau dengan tujuan kepingin ono sing dituju, kepingin ono sing diharapno, atau bahkan dengan tujuan ada yang kepingin diwerui, barang sirri pangeran sing kepingin diwerui. Simpel ya dia kepingin kebuka hijab, nah iki ambek pangeran dipedhot, dicegati bahwa yahtasu bi rahmatihi may yasha. Bahwa rahmati pangeran itu ya memang terkhusus kanggo orang-orang tertentu saja. Kanggo orang sing dikarepno karo pangeran. Tidak semua orang dumeh wis mempeng, dumeh wis
wis nglakoni sembarang kalir lah, itu menjamin bahwa awake dhewe iso ngalah, iso nyaingi, iso koyok modele koyok wali sing bahkan duwe mukjizat selevel nabi atau duwe Nabi Maunah selevele wali. Ora bakal iso koyok ngono kuwi. Tirakata koyok apa, mempeng koyok apa, awake dhewe ora bakal iso padha koyok levele waliullah utawa sampai padha koyok para nabi. Karena memang keistimewaan atau kekhususan itu ya untuk orang-orang yang memang dikarepno atau dikehendaki karo Gusti Allah. Nah, kadang dari sisi manusia kita itu ngono. Awake dhewe mempeng, awake dhewe riya atau tirakat itu mengejar sesuatu tujuan sing mirip-mirip ngono kuwi, mirip-mirip bisa kaya wali, duwe kelebihan, duwe keistimewaan sing aneh-aneh. Iso nerawang kancane. Iso apa lek basa Jawane, raga sukma. Itu keinginan manusia kita dicegat atau diputus karo pangeran dengan firman Allah, yahtassu bi rahmatihi may yasha. Bahwa rahmati pangeran sing iso nyebabno ngono-ngono kuwi ya mung kanggo menungso atau kanggo makhluk sing wis dikersakno karo Gusti Allah. Ora bakal awake dhewe iso kaya ngono kuwi lek ora dikersakno karo pangeran. Ya iso, maksud duduk wali ya iso, tapi sing dikersakno karo Gusti Allah. Nah, ini itu dicontohno ketika di era kenabian, ketika belum munculnya nabi, belum munculnya nabi akhir zaman, Kanjeng Nabi, banyak orang yang mengklaim atau mengaku sebagai nabi, tapi akhirnya diturunkan firman Allah. Allah lebih mengetahui di mana dia menempatkan tugas kerasulan. Pangeran lebih ngerti, pangeran lebih kuasa. Nah, tapi diwalik nih kan. Wa alima annahu law khallahum wa dzalika la tarakul amal i'timadan alal azal. Sing di ayat berikutnya pasal ya tetap di pasal 172. Wa alima annahu law khallahum, Allah yang weruh bahwa ketika menungso iki dijarno, maksudnya eruh bahwa memang keistimewaan kelebihan manusia itu ya mung kersane Gusti Allah. Maka ketika awake dhewe iki wis kadung eruh ngono-ngono kuwi, kaya-kaya apa sing wis awake lakoni iki wis dicatet karo Gusti Allah ndek azali. Ono lek ono bahasane bahasa biyen bahwa apa yang kita jalani di dunia ini sudah tercatat di Lauhil Mahfud. Ketika kita tahu itu, maka wadali kalau tarakul amal iktimadan al azal, maka awake dhewe ya kaya-kaya malih duwe pikiran, nah terus lha opo awake ini donya? Lek kaya-kaya kabeh-kabeh wis dicatet, wis ditulis di zaman azal. Terus lha opo awake dhewe mempeng salat, mempeng wiritan, istiqomah, ibadah dan yang lain-lainnya kalau toh kabeh-kabeh wis dicatat, wis diputusno di zaman azali, wis dikudrah irodah karo Gusti Allah. Maka karo pangeran ya enggak ditutup, diputuskan dengan firman-Nya,
Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Bahwa rahmat Gusti Allah itu sangat dekat dengan orang-orang yang berbuat baik. Orang yang berbuat baik adalah orang yang sering beramal soleh. Bahasanya muhsinin ini kemang ya. Muhsinin maksudnya adalah orang-orang yang sering beramal soleh. Walaupun tidak menjadi sebab amal soleh itu mudune ngono, mudune keistimewaan. Artinya kemang walaupun toh sama wis mempeng ning ya sik ngene-ngene wae. Nah itu tidak patut, rasanya amal salah itu tidak patut ditinggalkan hanya karena bersandar, hanya karena awake dhewe roh bahwa kabeh-kabeh iki wis dicatet di zaman azali. Mergo napa? Mergo niku kedekatan rahmat adalah tanda pertolongan azali nih Allah. Rasane rahmat nang cedek karo wong sing akeh ngamale muhsinin niku. Rahmat iku cedek karo muhsinin. Lah cedeke rahmat iki ya pitulunge Gusti Gusti Allah. Nggih, dadi ditutup. Dadi awake dhewe ya aja terlalu berharap bahwa apa yang kita sregepi sing wis awake lakoni iki iso sesuai ambek apa yang kita harap. Kayak wis istiqomah, wis mempeng, wis macem-macem, tapi kok rasanya awak isik ngene ya mbah itu sisi duniawi kita, mbah itu sisi ukhrawi awake dhewe, rohani awake dhewe. Kok koyok rasane ati mang sing sakjane lek wong mempeng ibadah iki nang ati ya iso penak, ya iso ayem kok iki kok ngene ae. Nah itu ojo duwe prasangka sing koyok ngono kuwi. Karena isoe penak, isoe mencapai titik-titik tertentu itu ya mung kersane Gusti Allah. Awake dhewe wajibe mung nglakoni. Kayak iku mang bahwa elek api elek apike awake dhewe iki ya wis dikudroh iradah karo Gusti Allah. Tapi terus ojo berputus asa sing akhirnya duwe pikiran bahwa terus lapo awake urip lek kayak elek apike awake dhewe iki wis dikudroh iradah ambek pangeran di azali. Ya justru istiqomah awake dhewe, justru mempenge awake dhewe niku adalah bukti rahmati Gusti Allah. Duduk hasilnya ya, nanti balik-balik mana ke pasal-pasal sebelumnya bahwa ya awake dhewe ning donya mau nglakoni, tak termo nglakoni. Hasilnya iki apa jare pangeran? Karena justru proses kita ini yang lebih penting. Mangkane nglakoni napa wae, mumpeng ya mumpengno. Tapi terus ojo mumpeng memang dengan tujuan atau dengan niatan-niatan tertentu. Ngarepno sesuatu yang itu mesti. Entah itu harapan jenengan mung sebatas urusan donya, kepingin suke, kepingin
urip mulia dan lain-lain. Atau bahkan punya harapan-harapan yang bersifat akhirat. Itu kabeh durung mesti. Tapi bukan berarti terus sampean ya ojo mempeng, ya ora. Tetep mempeng, tetep kudu nglakoni sing istiqomah lah bahasa. Ya sing tenanan tur ya istiqomah. Duwe rasa eman lek sampean terus pedhot istiqomah sampean. Mempengi sampean mang kepedhot duwe rasa eman. Mergo istiqomah sampean itu justru rahmat ya pangeran. Lek sampai pedhot istiqomah sampean iku padha karo ya pedhot rahmat ya pangeran. Pun pasal berikutnya il masyiati yastanitu kullu syai'in wala yastanitu hiya illa syai'in. Kepada kehendaknya segala sesuatu bergantung, sementara kehendaknya tidak bergantung kepada segala sesuatu. Terusan ini wow. Setiap yang memiliki wujud bersandar kepada kehendak Allah, karena kehendak Allah sudah ditetapkan sejak azali. Sementara itu kehendak Allah tidak bergantung pada sesuatu yang memiliki wujud. Kehendak Allah bermakna sesuatu yang diputuskan sejak azali dan padanya bergantung keinginan hamba yang sudah diketahui Allah. Karena permintaan hamba dengan doa dan amal saleh tidak menjadi sebab yang mempengaruhi kehendak Allah itu. Ungkapan Ibnu Athaillah di atas adalah ungkapan yang amat tepat. Di dalamnya terkandung isyarat adanya ketergantungan segala sesuatu pada putusan-putusan azali dan dikesampingkannya sebab-sebab. Oleh karena itu, seorang hamba seharusnya senantiasa melakukan ubudiyah, merasa butuh kepadanya, dan mengabaikan pengaturan dan pilihan dirinya. Abu Bakar Al-Wasid berkata, sesungguhnya Allah tidak mendekati seorang fakir karena kefakirannya, dan tidak menjauhi seorang kaya karena kekayaannya. Allah tidak peduli dengan berbagai keadaan hamba untuk memberi atau menahan karunia-Nya. Sekiranya dunia dan akhirat dikerahkan untuk bisa sampai kepadanya, niscaya tidak akan membuatmu sampai kepadanya. Jika kau singkirkan keduanya pun, niscaya tidak akan memutus jalanmu kepadanya, tidak memutus jalan orang-orang yang mendekatinya tanpa sebab, dan tidak menjauhkan orang-orang yang menjauhinya tanpa sebab. Allah Subhanahu wa taala berfirman, barang siapa yang tiada diberi cahaya petunjuk oleh Allah, tiadalah dia mempunyai cahaya sedikit pun. Terus memang bahwa kudrah Gusti, kekarepan Gusti itu tidak bergantung kepada wujudnya makhluk. Wujudnya sesuatu yang lain itu maksudnya sesuatu selain Gusti Allah. Tetapi segala sesuatu bergantung atau bersandar pada karepe Gusti. Diwujudi sembarang kalir, munculi segala sesuatu makhluk selain Gusti Allah itu ya kabeh mergo kudrahe Gusti Allah. Nah, tapi kudrahe Gusti Allah ini tidak muncul atau tidak disebabkan oleh segala sesuatu itu. Contohnya niku adalah permintaan atau dungane hamba, dungane makhluk itu tidak menjadi sebab munculnya kudrahe pangeran. Sampeyan njaluk sugih kok dikeki sugih karo Gusti Allah, iki mboten kok mergo dungane sampeyan akhirnya Gusti Allah duwe kekarepan sampeyan dadi sugih, dadi penak. Ya ancene munggo Gusti Allah sampeyan ndonga gak ndonga iku ya wis dikudro sampeyan dadi sugih. Ndonga gak ndonga, njaluk gak njaluk ya gak ngefek, gak ono sebabe sampeyan dadi sugih. Sebabe sampeyan dadi sugih ya mung krana kersane Gusti Allah.
Mboten krana dongane sampeyan. Nah niku Abu Bakar Al-Siddiq dawuhe ngoten. Bahwa Gusti Allah iku mboten nyedhaki wong fakir mergo fakire mboten. Tur ya ora ngedohi wong sugih mergo sugih. Mboten pangeran mboten mandang urusan makhluke ya jane pangeran gelem ae, jane pangeran ngersakno ae. Nah, sekiranya dunia dan akhirat koyok-koyok kekabehane donyane sampeyan wis sampeyan abdikan koyok-koyok wis sampeyan abdikan nang Gusti Allah. Donyane sampeyan entekno gawe sedekah, awake sampeyan sampeyan kabehno gawe ibadah lah istilahnya. Nah itu gak ngefek, gak ngefek nang Gusti Allah. Lek karo Gusti Allah gak dikersakno teko, gak harus dikersakno usul lek bahasane ya panggah gak usul, panggah gak teko. Sebaliknya wong awake dhewe bahasane gak patek ibadah kaya gak patek nglakoni lek mbek pangeran wis dikersakno teko, wis dikersakno cedhak karo pangeran, ya panggah cedhak ae. Ya contoh simpel kaya kaya Kanjeng Nabi, kaya Nabi lah. Kalau kita tahu sejarah atau kisahnya para nabi, bahkan yang paling masyhur ya Kanjeng Nabi Dewi. Itu kan sejarah mulai kecil bahkan mulai lahir kan ya wis koyok-koyok wis ditata ambek Gusti Allah. Mulai lahir procot wis ditepakno dadi apik lah istilahnya. Kayak Kanjeng Nabi di usia welasan bahkan ono ceritane ketika apa mlampah di padang pasir di Yupi karo awan lah istilah karo mendung. Nah itu kan apa mergo ibadahe Kanjeng Nabi? Bukan sama sekali. Ya mergo ancene wis dikersakno karo Gusti Allah. Ini malih-malih bahwa kita-kita yang sudah diberi kesempatan untuk gelem obah, gelem ngelakoni, bahkan gelem istiqomah mempeng ini monggo dimanfaatkan. Nah ini awake dhewe dikersakno Gusti Allah kaya ngene iki. Ini adalah kesempatan bagus. Monggo ditambahi ditenani. Mengko lek karo pangeran wis dikersakno adoh wangel wis. Budal salat, nganti nglakoni salat iku wis ono ae. Gandolane niku lho ono, ganjelane ati niku ono. Wah, itu kerepotan donya fisik, wah itu abote ati kate nglakoni salat niku ono ae. Karo Gusti Allah wis ditutup. Kemudian sampai tidak ono apa. Jika sampean tahu orang lain yang berbuat maksiat, wah, apapun bentuknya, ya sama muji syukur. Duduk sampeyan sing ditepakno kaya ngono karo Gusti Allah. Syukuri niku. Ono kancane wong liya sing nglakoni maksiat apapun bentuknya, zaman syukuri duduk sampeyan sing ditepakno kaya ngono kuwi. Lah daniya lek kula sampeyan sing ditepakno kaya ngono kuwi. Nah, ini muji syukurnya kita yang ditempleki iman. Seringkali
balik kita ucapkan bahwa puji syukur kita adalah awake dhewe iki sik ditempleki iman karo Gusti Allah. Syukure mung mboten sebatas nikmat sehat, nikmat donya apa maneh. Bahwa keimanan kita itu adalah nikmat yang luar biasa. Kalau lamun ora ditempleki iku ya abot. Nglakoni salat ya abot, nglakoni apik iku lho abot. Kon nglakoni elek no enteng ae. Kalau kula nyamian sing wis tau nglakoni zaman semono lah, zaman jahiliyah Mas. Masuk gak duwe dhuwit iku ya ono ae kancane sing bandani budal ngombe iku lho ya ono ae lah ngono. Enteng ae budal ngono. Padahal jelas-jelas gak duwe dhuwit. Tapi ya ono ae sing bandani ngono. Saiki wis berubah zaman, wis ganti zaman. Monggo dimanfaatkan semaksimal mungkin. Pun wallahu a'lam bishawab.